ให้นึกขนองปปตาปะเมโสดนี่คือเมียนสิกดกูยตีเฉลานะปดบอดิสัตอาสนับสิกดนังคลักคลักบันทายมเตียเตอนังไงแต่ตรงนังเรื่องประบาทปะเซนติเก่าซาเลโจกอลปะอังตูทวายพระพุทธเจ้ามาจ่าปีกิจการงี้หรือวอลควอลควายปีนี้ปีโน่เป็นริชกิจนั่งคือถ้าหรือวอลชรานะโบเชบริเชียเหมือนชีเรื่องสรูลไอเต้นั่งไงคือถ้าพระองค์เมียนริชกิจชราเด่นนั่งไงเรื่องก็ห่อเยื่อติดตัวเมียนกิจการงี้ถูกเรียกนั่งไงกิจการงี้ขนมประเทศกราบประเทศไอคลาบันนังเยื่อโปลทารุวอลบันนังไอ้เจ้าตรอมปรีชีเดนพระองค์เมียนริจกิจชราเตือนฉันนะนั่งไงรบเรื่องในเรื่องโนนะไม่ใส่ก็เมียนชราพระองค์ยังเตือนนะสนามนะดิจบดนะธิดานะเป็นเยียดนะปุพพจีนเรียอามาตมันไตรได้ได้นั่งไงนกอบเซนเซนจังเบียดเบียนหรือก็อย่างนาอย่างในนั่งไปเมียนเรื่องระบบควอลควายประเทศชานานั่งไงจังบาลเหยียดยมปดบอดิสัตว์นั่งก้มเอาสมกอลธาชีวิตระบบปฏิชีชีชีวิตได้เมียนในสิ่งใดศอกไอศอกเดินบางมันเซลจีเมียนสิ่งใดศอกไอโปรผมเป็นยริจเกตนั่งคือธาเราดับตมเลยลุไอก็ต้องเมียนได้การเป็นยริจเกตนั่งนั่งไงให้พระบาทปะเสนติกาวซอลนั้นตูลทวายพระองค์ท่าระวลชราไปเรื่องในเรื่องน้อยจังทบานพระพุทธเจ้ามิจฉาพระองค์ตรงตราสัมได้ท่าพระองค์อัดเมียนท่าไอ้ก่อนพระองค์ท่าปะเสนเจียเมียนบัวรอในกูเชื่อเปี่ยสัมได้หมอตูลทวายมหาบอเป็ดถ้าโน่ตือขังการเมียนดมทมอทมบานบ่าหรือลมปะเมียมอจวนมนุษย์จวนสัตว์กันมนุษย์สัตว์นังสลับให้ให้บรอมันเนี่ยเตี้ยได้เช่นเนี่ยเมียนเปี่ยสมใดกูเชื่อบานนังมาปีตือขังเล็กก่อนในเย่โดยเขียนจังปีขังทบองปีขังเชิงนังก็ปราบจังได้ถ้าเมียนดมทมอปมีลมอจังแต่มารีกิดอย่างไม่ขนองเรื่องนึงบานปริเชียชลายตอบเตอเปรตเมียนเพียธาว่าเปิดปองโดยจำรานยมปองเชียปริเชียนี้มันเมียนสมัติพียไอหนึ่งเตอตบตุลจมูกดมทมอนังบานได้ปองยังไงไอ้สมบัยแต่เสนาแต่เฮียนเสนายังไงโปลเสนาเสนาเสเสนาดมไรเสนารถเสนาทมายเจิงตราสมบัติริยามาฉลาดฉลาดไอ้ก็ตบชนะได้ยังไงตบชนะเต้จังคือถ้าโยมอังอัดเมียนเถอไอ้คราวปีกามเป็นสิ่งใดละอเถอบอลเถอเตียนไอ้ประพฤติทอสมาเต้บังยังไงนั่นคือเปรตมีนพิษพระองค์เชื่อว่าบาดปะเสนติกาวสารวลเปกนั่นไงวลคลังเปกบันพระองค์อุปมาจังอ่ะแต่ว่ามีนดมทมอปมีลมอจังท่านนรวลเตียนอ้อนเนาะนั่นไงเงียบยงปดบ่อในศาสตร์ยังต้องอ่อนนี้ก่อนจังได้เพื่อท่าโอ้รวลละรองไงนี่ซาเซลเซลปรามก่อมบานอุปาสสก่อมกาเถื่อเตียนไอก่อมบานสลับทอก่อมบานเพื่อไอ้ก่อมบานไอ้จังนะไอ้จังบะสันจิเมียนดมทมอแบบเมียนมอปีตื้อแต่งบวนมอให้จิตดาวภูมิสระเยิงจังนะตายเยิงเกิดอย่างไรยังในระบบเตี้ยเต้ยังไงให้ไทม์แต่งดมทมอรถดังชบาท่ามันอายหนึ่งตบตุลอายหนึ่งตรอมอายหนึ่งกิจบานในแต่ระบบเมียนกันยังสลับดังอ้อคณีหนึ่งจังนะแต่ยังในระบบเตี้ยอ่ะยังปัจจัยเลี้ยงดูวัวลายยังปัจจัยภัยต่อสัตว์ไทยเลี้ยงจังเฟือไว้ไว้ต้องอ่อนนั่งเต้าให้ยังปรังมราคุณเมตตาไปดาหรือก็ปรังเฟื่องเปิลละอ่อนนามุ่ยเด็กลุนจังเฟื่อยโต้แต่บานเด่นนะนั่งบ่าเจี๊ยดมทมอปมีลมาจังแต่เรื่องนี้ก็อุติฮอถ้าเจี๊ยดมทมอจังเด้อตามปัด
dương và miền đông thơm ná thơm ấy đó và năng vừa miel mò lục tư chẳng buồn mà châu bờ tây khmer dương tê năng ấy có vấn đề có miền đông thơm bật đông thơm cứ chia riêng chia thị mò rạn nạ năng tiền mẹ chị đông thơm bật vấn đề vì lớp bị đông thơm bật năng thừa tiệt cứ chia chia riêng chia thị mò rạn nạ tại khả năng bà lấy được sầm đai một pí chia riêng mò rạn nạ tiền chia riêng năng mò rạn nạ năng cứ thả đôi chị đông thơm để bạn rồi lốm và mê mà bị tư tưởng buồn tiền năng ấy đã ăn miên là cái rồi tiền hay dương mới khơi lâm lâm hay ta tập ngày chỉ vật bỏ nhiệt nhộn bột bò thì sản năng cứ thả cái lệ mơ khơi nè đồng thmo và mê mò bạn sống cọt mò lâm lâm rồi có thả lư sinh thật hơi lư tầm năng hơi lư tầm năng thầm mấy lư tầm năng là miên nè chư hơi nàng ấy miền này cột thân hơi miền này sạp hơi cái đấy à, lâu đôi chị đồng thọ ấy ruột xem xe như ruột tiền bị ruột covid ấy nâng tư hay mình ruột nâng cổ ruột ấy xem xe chân tư lưu đồng nâng miền này chư miền này sạp miền này chư miền này sạp tiền dương tiền kê tiền cô dương tiền cô kê và tiền dương và tiền kê chân tới đó à, nâng đôi chị tùm nâng này đồng thmo đẹp mê cân để ở miền nạ kịch rồi chẳng thế này chẳng cứ tha dương dương khơi nhá hỏi vì ở miền chỉ rụp riêng ấy rụp thả chỉ thmo phnom bẩm mê mò mến bẩn tế cứ tha chia pê với lia chia ri mò rà nạ đây cũng bông tệ tùm pia si sát lô cũng bông tệ cân sát lô thế này bẩm mê mò chất chất dương hỏi nữa đó nâng này cần nè đi cần nè nô mò hô hai rồi hốt mò hai nâu để dương dương nâng kịch bàn và màn thiết đó không bằng kịch nâng này dương kịch bàn và màn thiết nâng này kịch bàn và màn sẽ làm thiết tao nhận nhau mai rư có thà dương rốt vì mục đồng thmo nâng bàn và màn sẽ làm và màn khai tiết rồi âm nâng thà đồng thmo cần dương dương đăng thà dương rốt bàn và màn tiếp tục dương rốt của lòng mô ní mẹn dương rốt phọt kịch phọt đại xa dương rốt nô thế đại xa dương không prăng kịch nô thế tại đại xa thì chịu vật dương ở toàn ơ mẹn dương prăng phụ cài rô nâng này mẹn dương nâng phụ cài rô phụ cài kịch phụ cài ấy thế vẫn tại ta đại xa ta chịu vật dương với mình toàn ơ nâng này bọn nào miên chịu vật nào miên ở miền cam chị ạ có sao na mỗi một cát đáy là hãy có nâu rô chẳng tới mình dương phụ cài kết âm pi sĩ đây slap ba này bà sinh chị trâu slap dương nâng bàn slap mô dù hơi vấn đề tại sao tệ sĩ đây slap với mình toàn một đó là hãy có rô sân tới mình dương này phụ cài rô tê vấn đề tại sao tệ sĩ đây slap với mình toàn một đó chẳng à sĩ đây slap mình toàn một đó nếu chị pê về liêm mô để dương nè ai cho tôi score thay chia p về liên là o sumrap dương ai prarup nè dịch đây chia diêm prang prai nhé tiền nâng ngày pro dịch đây slap mình toàn một đó là cả là o bao nhiêu ngay nâng ngày chia dịch đây là o đại dương thưa tới miền p về liên euro nó cứ là o từ miền tùm lai giờ đó chieng p euro nâng tiết nẹm nẹt tôi nẹm miền tôi nẹt cró prang đầm bay là euro nâng ngày nâng tra sâm bát miền phần ná trong cái cứ tha chấm nai tra sâm bát đầm bay để bàn rô nâng nè miền còn chân nè cro còn chân nè cả nơi bị khmer chấm nai sau cặp hiệp đầm bay rô prạ chả láng chấm nai prạ đầm bay tình sau cặp hiệp đang mồ vinh tại thưa chẳng na chẳng ná có về bàn đôi sự đây phật nam mà rồi phía rồi nổi ná về ai tình bàn tề chẳng à lâu pin ấy dương miên sau cặp phim miên là dục miên chịu vật mình chăm bài tự tình pin là đá có vấn đề dương bàn một hay sai dương cũng bông miên lắng của miên ấy của miên hay sai cho hai toàn mình toàn chư khăng á toàn mình toàn chư khăng mình toàn tụt trôm khăng mình toàn chắc khăng mình toàn vên khăng prăng là hai từ nhưng ở cả đại dương mình chư nắng mình du và mà nè nè ngày ao cả đại dương mình chư nắng mình du phần màn tê nè nhận được một bò thì sạt dương cha na chẳng hết đó ao cả đại dương chia nắng mình du phần màn tê tít tít của chư hơi rồi về pleียง chẳng nè
trào cả tật pliếng cái bị nhạp tròn tật pliếng tao pro đằng tật pliếng đằng địa bàn bàn để pliếng du rồi có mình du ấy dạng mấy cứ tha bị nhạp tròn tao đằng cái trào cả tật pliếng trào cả hà khó ai ấy vẫn có ngày lãng có bị nhạp hà tao toàn ngày đều lọ thì tiêu sự tôm hai e hai có bị nhạp tao cái nè nâng ngày chẳng ở cả dưỡng đều miên chẳng nào cả cái bông để miên sạch sạp chẳng hết á cứ ở cả lọ để miên chịu vật hai chịu vật đang miên sau cặp hiệp ai nhỉ dây ban đá ban đây ban chồng côi ban chia sạp ban này ba mơ sẽ bạc ấy ban chẳng tới là cầm lăng nâng về về trật trồm chiêng nâng về ở chiêng nâng về ở miên ai phơi ấy ban này rồi bày phơi tiền cả đời rồi bày cả phai bụng cùng bè sốt thoa để mang cả đời kết cu đời sơ mà thị bà nhà ấy cứ tha lùm bạ tổng ốc nấu bê nộp bê đẹp miền à biệt hôn thơ một đó lưng cứ lùm bạ tổng ốc ấy nế cứ lùm bạ tổng ốc chẳng cứ tha bột bò để sạt dưỡng toàn bê về liền nâng nấu miền á nè toàn bê về liền nấu miền cả nấu lõ dưỡng prang prai nhà hai tử nè dưỡng prang prai nhà hai tử prang prai nhà hai tử cũng ai bạn ở cả về để sọc cọp hiệp nấu miên sọc cọp hiệp nấu lò nướng dưa ớt bàn vô sọc cọp hiệp lò nướng từ phơi dịch đây lò từ để xa sơn từ phơi ấy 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 bàn chia phải giao tê dương vô sọc cọp hiệp lò nướng từ sập bài không đường cả một côn này đã từ vinh chân từ nâng ấy hay dương ớt bàn trong này về lấy sọc cọp hiệp lò nướng một bài chai một sắc xa và thô an sẽ phơi thô riêng thô sạp và thô ấy nâng là người dân ở bàn bàn trái dân dân do à sau cái phim là o dân tập bô chia nơi bàn chạy ca mà con chẳng xong thầy đó chứ bàn nó khơi nấu cao bị mê về bằng riêng thô sạp thô hái lọ bát cho nó một cái chăm một cái chè một cái cân ở lâu đi cân ấy lên chân nhá thì nế nó chắc chắc thằng o ta chắc tới cân ấy có về riêng dư dư cân ấy có về mình xa mình xa quay đôi bị mê nó hồi nào chân bàn là cũng áo sạch rồi to nó cả năng nơ miền phliêng cũng bông tại sợ rứ có cầm đau ngay cũng bông tại cả đau ấy chẳng tư năng ấy dừng ba do của giáo năng mở đôi thả nẹt khla cho tại chia khai nó khai tại chia ấy chẳng tư năng ấy khai tại chia tư năng ấy có chẳng ở thiệt ở cả tại chia cho nông tế có bật à có ba của ui ba kia bị cho nông tế vừa chia nông tế thì tới toàn về nơi tại chia ấy chẳng hết á năng ấy nâng ọc cả nâng cái chliet ọc cả là chliet ọc cả chọ ọc cả nâng ở bàn chẳng chẳng cứ pê và liên này cả rồi bỏ dưỡng nó về bàn du và man tê bột bỏ đi sạt từ chliet á bộ bảo ông thiệp nơi ở dục chi vật nâng đôi chiếc tật để hồ pi lê cầm bù phnom mô sạ mô krao mấy chẳng tới việc lăng từ lưu bình tế vì trẻ tàu krao tàu krao tàu rồi có tật để nơi nâng trong bầu ấy chân ngày ra lái có chạp ngột ở bên tư là hay dùng dịch vật nâng đôi chị ấy tiết đôi chị khlanh đôi chị sạch nâu nâng khăn ngọc bay đau và đạm mà nhau đó việc cloud việc kriem bạch hai dùng dịch vật nâng về chạp sắp sắp bồn ra về mình ai nâu sọ prong bàn chỉ tì cọp chật chỉ tì sợ bài định đi ấy bàn dù bỏ màn tê nhưng chẳng ọc cả rồi bỏ dưỡng vì ọc dù á dưỡng miền ọc cả mình dù ấy mình mến chê thể miền ọc cả chẳng là hốt luôn thế ná ọc cả tại dưỡng ai sẽ đập thua bàn bị chà nà thua bàn mến chê thể miền rồi hốt tư tê thế nâng này vì mình nghe miền á ọc cả nó mình nghe miền đấy ọc cả dưỡng sẽ đập ọc cả riêng ọc cả bị chà nà ọc cả sắc xa và thô để xa sân lấy đi mình sử bộ ở cả thế tay dương bạch bằng ở cả năng hơi năng ấy chẳng bàn là dịch đây mình và mà nâng tiền không khăn á đây mình và mà nâng xung khăn á mà ra bột bò đi sát dương tặng ở khăn xung khăn á đây là mình và mà thái dương miền ở cả hai tại và miền sẽ đây và mà thái bạn ở cả thằng ở xung bây tình yêu rồi và ná có đôi chỉ sạp chẳng đại rồi bọn xung đại là bà mà tô mà chân ô bà tèng đó đây bà mà đang chịu phá lâu nấy sẽ đây sạp nâng này ai ta miên sẽ đây bà mà thấy cứ đã chịu phá lâu từ đâu sẽ đây sạp tèm đó mà nô bà mà đôi sạp chẳng
đâu slap chẳng thể để slap bạt bằng chỉ vẫn ai ngờ một phơi bon phơi tiền đã xa sơn mình ai một phơi ấy ấy ban chẳng đá nẹt đài tòa mà đang cứ đôi khnề chẳng cứ thả mình ai phơi ấy ban đồng ngọt đôi khnề chẳng đôi slap tòa hơi chẳng chẳng cứ thay dương cùng ao slap tiền rô slap tiền rô nhận nhộm vô bây giờ nó slap tiền rô nó cứ thả slap sạch slap smart ở đây rụp cái vì nêu rô men hay bần tay sạch tệ bàn slap bạc mà đây slap bạc chẳng nâng này chẳng cứ thả nhưng còn ai slap sạch tệ mà đây rụp cái rô rô hỏi ai ai sạch tệ mà đây nâng rô phòng nhân nhóm đạp được khả năng bạp bạc tao bà mẹ sô để bà ấn bệnh thiệp ông bị đồng thông mò thông đẹp bà mê cân nâng này sạch lô cục tư tưởng buồn năng ẩn miền là kịch rối cứ bảo ăn bẹp thiệp đồng thmó từ năng chửi ría chia thị mờ nạn năng cứ tha dương là bom sạp bán để nẹt đại bảo mạt cơ thắng mình nghe tê mình nghe tàu na tê rồi có tha miền lẻ rồi bồn ni rồi bồn nôm toàn phơi ai ca tặng ăn năng sạp bà tao bà mẹ sâu tới ai năng cha na tới khơi bột đi ca khơi ca rầm lực đạt tương được bảo vệ sự mà sam put bảo đồng một kêu này dương và ăn miền bản nhà cày lên nhé thế đó tiệp thiệp lo nè để miền độ bạn này sai ai đạp bán ai bị cha na bán ai tầm lu mẹ phò bán đó đại sa để bàn đạp nơi và bột đi ca được bảo vệ miền độ phía năng năng ấy và ăn tiệp thiệp chầm chầm chẳng nhận nhôm dương bị cha na mới nè ngay ru bà thua nè bà thua anh tịch tiết trao bê bà lia tùm bia si bê bà lia bà miên mò đôi đồng thơ mò bà miên mò miên chốp chố nè đồng thơ mò thôm cọp ạ ca bà miên mò ọt miên chốp chố nơi gà lại nì sân gà lại nô sân ạ chốp bê mò rô hốt chẳng á nè nè ngay ọt miên thang ai sai quật tật ấy tê bì bà miên là hốt cứ bê về lia này giờ đi chia thị mờ rạn nặng về tầm pia việc khăm về nhom nhi về sủng con sủng cân về rồi lôm cân nêu rùa bà thua nên mà thua nó cứ thả về ăn miên pê tầm nề nặng ăn miên pê tầm nề chẳng cứ thả về tư mộc rồi hốt về việc cân rồi hốt nặng ngày về ăn miên chộp xa ăn miền pê là ô chụp sầm ra mò nâng nâu nâng cò sân ấy ở đây về về bờ miền mò rồi hốt để chẳng bàn là cua khla chứ thế pê về lia đây tụm pia si dương sập ngay ở miền nâu nâng mà cả lại vậy đó nghĩa nghĩa ngày đi ngày nào hả lấy mà đau ngày nè đập pram rồi khai bỏ nâng ngày đại khai bỏ cho mà cả khai miệng tiệt đấy miệng thông nâng ngày thế đó nè cả pì cả tới đập ram cả khai miệng đắng miệng khai bồ chi thì bọn miệng bồ chi ấy hầu hai chân đầu tiên tại nhận nhiều ông dừng thì cha na ở tận đây đang mời tiền cụ ơi xong về nữa thì tiết đâm ngày miệng bồ chi tiết đó ấy bị xạ bồ chi ấy ấy chân đầu tiên tại là chân bàn đặt phê về lia lươn á dương mạch ba miệng bị xạ xa bọn châu bờ xa chùm bân càn bân cả thân ai hô hai chân mó lư tùm nâng nè rô nè slap nè rô nè slap nè chư nè slap ai hô hai chân mó đào viên dương à nè ngài đào viên dương để trời slap đài kịch rùi tê chẳng chẳng bàn nhiệt nhau bột bò để sát dương u xa bì cha ná dục nâu cửa tệ thô nâng một ọp rôm chất đầm bây ảo chất nâng vừa tăng được khăn nông côn ở thô cũng ảo chất nâng phẩm mát bê bàm bàn dô thô mà đặc nông khôn thấy chất nâng phẩm mát nè chất nó bị chăm ta bỏ mát nó ảnh chất nó thiệt chăm ta bỏ mát nó ảnh chất vì sẵn đàn rồi bỏ khá nế xa mô ảnh chẳng chất nó chất cực khá nế khi ông cái đây nhận nhôm ở lúc bột bò thì sao tặng ở đây nó chất nó bị chăm ta bỏ mát chăm ta phê thật chăm ta phê bỏ hai nâng bỏ ăn sẵn đàn vì chất nó để miên trọc ở đây thật lệ cho nó không cá mất nè cứ thả miền bọc ở đây thả lại cho nóng cám chứ bọc ở đây chật nóng với ai tự dưng mình ban ọp rôm mình ban sắc xa mình ban sắc đạp mình ban bị cha rồi nà mình ban sai cục ấy nâng chật nóng với thả lại tư nó không rụp xùm lên khăn rụp hào thập bẹ ai tự dưng bà hèn tích tờ và nâng đôi con khám mênh thì rộ ấy tôi tài chân nâng ai tự phục mặt ai bà hèn tích thì chắp ở nơi chắp ở nó thua ai under ai thua ai cực thân nạ thua ai chẳng đấy
ơi đập hai phần này bà hai đang tích không bây giờ mới tự bạc lên mấy người tự bạc xây xây dân tử đây nè nâng này anh đang ở đây bọc cái này bình chẳng còn mình tôi chứ chẳng nhớ đôi khi chẳng về mẹ là phụ hai cái mình tôi đã đôi xoài nó về miền cả và bật từ nè rồi bự nếu không được ạ của sò nâng sầm ba lần một lần á nhận nhôm dương kịch cù chấm nói nâng mới ao thì dương khoa ca kịch khoa ca bị cha rana tận tích chất nâng thẹn từ pleem pleem ở du đây nâng dương ai sừng kết mới ban thế bị sọt mới ban thế bài trăm sừng kết mới mà chịu vật đấy sừng kết mới tại không nông màu màu nâng không nông pe nâng sập thua so thì chật về tàu nó đá rồi đấy sập thua so thì chật về tàu này tàu nó và play và flow sầm bài hôm nay chẳng cứ chật nó về miền trọc ở đây thẹt tàu ở nâng hay bây giờ mình ban trong bây giờ mình ban thay để xa ca pia chật nâng tế chật nâng về tàu rô tạ bạp nâng ấy chật nâng về thẹt cho tàu nó không bạp nâng dương chẳng ai chật nâng thẹt tàu không bạp nâng tới vậy đời thay dương chẳng ai đại trường dương tới rồi liệp lương thẹt đau luôn dương thẹt đau luôn dương nâng tới thẹt chua rồi có thể ở dương nâng tới body pole tham bự tham pole lấy thế dương chẳng thế dương anh đặt luôn dương đó anh nâng dương anh đặt rú bớt đó đại dương có cua anh đặt chật nâng đại dương từ ao chật nâng kia thợ bạc thợ ấy thợ bạc mà liệp lương lương liệp lương rồi tiết đó nâng này liệp lương đó chật thì liệp rú mình mà liệp chật đây liệt chất năng việt phụ ấy bạp tự can phá đồ lộc năng dùng vay na chẳng dừng ở đặt chất á đặt chất năng chất năng về miền trọc ở đây thì lệ trôi được nông rừng ca mà côn năng ấy dừng mình bàn ở rung châm ra anh thế về lệ tư năng chất năng tình tình cùi tới sau sau tới dừng thập ngày thằng cùi cùi tới xe ấy nam nè ai anh tới nè cứ thả sau sau đang ai anh tiền sau sau lấy hào xe nâng đôi được khnề nâng sau cả nâng nâng sau sau tới cả tục một smile tới nâng chợ đây mình bạn ở bờm nâng chân cá nghiêm nghiêm tới tới chỉ khăn tới tới chỉ vinh vòn ấy chân tới chợ nâng chẳng bàn thả miền thoa mi há tầm khá na chùi đo sau cặp hiệp lời chật ở chật nó miền cẩm lăng rồi nơi chỉ mùi nâng lô của thoa tầng lại tầng buông đòi mình vùng viền này rồi miền sạch tệ miền smart đây miền vị thi chỉ chả nơi thoa đó bà ấn sẽ vị thi đầm bay cẩm la chật bẩn la chật luông chật người nhé đầm bay ở chật nó tăng được không có sao là thua bề khắp ăn sầm đai vì tục tục không ngả bài gì phum tơ đầm bay ở chợ nâng về mình sao chọn vợ ba hay vợ ăn sầm đai vì than xua tơ ở chợ tây o nâng than xua tơ không bằng vợ bồn hay vợ ăn sầm đai vì tục tục là bảo vọt đạn tơ đầm bay ở chợ nâng về nơi nái không than xua rồi có bài gì phum chân tới chỗ từ đó bèn để biển nâng ảnh hay đây giờ ông sầm đai nữa không ông bà tao bà mẹ sốt đấy cái ô bà ma đại thọ phnom rồi lôm bà mèo cần nâng cái ông sầm đai nữa bay bình lai chật nâng ảnh lai chật dương này thấy riêng này ông bình lai đi mình chia riêng thà bình lai đôi comment tôi ta ấy bọc mà đai bình lai rồi đã pay lên lên như thế chia riêng bất ô bà ma ta miền bật nè đôi giờ ông ô bà ma thà thọ phnom rồi lôm bạn cân sạt lô là ngày và miel mò cụp tư thằng buồn ở miền nào kể rồi mồi chẳng không nay Obama nó vào miền men ở miền thmo là lùm ấy đó mà lăng ấy là ngày vì ở miền tây tôi ấy thmo đông ấy tôi tại ấy chẳng đấy bên tây vì ở miền thmo là thôm đó là rộp rồi của lô từ lơ và miel này bên tây thì đây Obama đây và ông Obama nó cứ theo về miền chỉ riệp chỉ thị mò là nạn mũi để lơ bị thmo đang từ tiền đây về tầm pia si sạt lô cũng tuyệt cái đấy và ông Obama trong một thợ mỏ và cần chẳng thấy bên tá Obama đói chỉ lấy chia thị mờ nè cha trừ sạp nâng việc đôi chỉ thợ mỏ và miền cần cái đấy cứ bẩn lại chứ hay mình bẩn lại ở khai hay
đôi thà còn là bẩn lai lê như nó cứ bẩn lai ở dưỡng chỗ là không cam mặt than ở chợ đứng chỗ là không cam mặt than thì bột bò thì sạt đứng nếu p để bàn đạp chấm nói đứng tới chợ đứng chỗ là không cam mặt than cam mặt than á cứ chỗ là không ru và cam mặt than à ru và cam mặt than người đấy nên người chỗ là không cam mặt than thằng pi nam mui chân tư đôi thà chà na ru cai tư chà na niêm mặt cai tư nhưng này tôi về lấy cây này hái gặp răng prai chà na tư chà na vẫn mấy đôi gì chà na ru cai nâng khơi là ru cai nè mình tiền chỉ tốc prai pru vì vọt tư ấy tư mình cua đo ca hôn hay mình cua đo ca sờ lanh mình cua đo ca cho chuẩn bị ấy nô tê người đấy ru cai nâng ngày chật chết là sắc nâng của đôi khi chẳng đai chiến niệm mà thôi mà giang để mơ mình khơi bàn trâu chạm bàn ấy bàn phong nó ngay mà bạc can tha chỉ chật dương ấy dương nhà mạch từng cá được còn là chiến niệm mà thôi mà giang chẳng tấu mình la chật nâng ai khơi pê về lia đại về tùng pia si cần dương là hồ mà chật đó là hái làm bài ở chật năng việt đó à sự đây bạc can nên không à rom từng lại từng buồn nâng là ngay nếu chỉ vì thi chỉ ở bài rồi bảo bây giờ mình phải tiền để bảo ăn bảo cọp đại bàn nhà côn nó cày lên như thế bảo ăn sầm đài thố là bây ở dương nó miền chất ruồi bảo rắm nước non pê về lý đại thùng pì ở từ sôn từ nằm miền ruồi ở dương cả tục từ tê từ tê thế bảo to pì ruồi bảo rắm pì ở dục chịu vật hái sừng về hái có miền cả nơi nấy bằng trái chỉ diêm và rộp nơi sẽ đầy chi diêm ụ xá nữa nâng ai mình hãy ai prui và ram hãy cà tục hãy có cà tục theo ẩn miền thuở ấy mình chẳng hề thôi đó bảo ông cứ bằng hai ai pay tọa sọt hãy chập ram miền sẽ đầy chi diêm thế chẳng và thôi đó bảo phải là miền là phía đời chỉ nơi khăn ba bà ta và mẹ sâu nâng cứ tha chùm rôn dương làm đón tiền chùm rôn nơi sần đàn và tây tất chất bảo lục bột bò đi sạch tổng ổn nâng cứ tha chùm rôn ở dương prang prai rồi tha